Пирӗн республикӑра налук пухасси тивӗҫлӗ шайра пулса пырать, тесе палӑртрӗҫ паян ведомствӑсен хушшинчи комисси ларӑвӗнче. Пӗлтӗрхи паллаштарсан 7% яхӑнах. Канашлӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй йӗркелесе ертсе пычӗ. Социаллӑ тӳлевсене ӗҫ укҫине туллин тата вӑхӑтра тӳлесси хыснана налук епле кӗнинчен килни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Федерацин налук службин Чӑвашри управленине ертсе пыракан Ольга Никина кӑҫалхи ҫичӗ уйӑхра 20 миллиард та 8 миллион тенкӗлӗх налук пуҫтарнине пӗлтерчӗ. Ҫав шутран 13 миллиарчӗ те 8 миллионӗ республика бюджетне кӗнӗ. Парӑмҫӑсемпе те ҫине тӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Ку енӗпе эпир Атӑл тӑрӑхӗнче малтисен йышӗнче. Анчах хӑш-пӗр организацин ҫылӑхӗсем ҫав-ҫавах пысӑк-ха. Авӑн уйӑхӗн тӗлне вӗсен пӗтӗмӗшле парӑмӗ 3 миллиард та 564 миллион тенке ҫитнӗ. Трактор завочӗсем концернти лару-тӑру пӑшӑрхантарать. Вӑл йӗркеленсе каймасан Промлит тата агрегат завочӗ панкрута тухас хӑрушлӑх та пур. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх ҫав парӑмсене реструктуризацилес ыйтӑва Владимир Путинпа тӗл пулнӑ чухне сӳтсе явнӑ. Унсӑр пуҫне Сочире иртнӗ экономика форумӗнче сӑмах та хускатнӑ. Лару-тӑру йывӑр пулсан та ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ машиностроени тытӑмне кӗрекен предприятисене упраса хӑвармах йышӑннӑ. Реструктуризаци Промтрактор пӗрлешӗве кӑҫалах уйӑхсерен 70 трактор кӑларма май парӗ. Халӗ конвейертан 30 трактортан ытла анмасть. Канашлура патшалӑх тата муниципалитет пурлӑхӗпе тухӑҫлӑ усӑ курма вӗренсе пыракан Муркаш енне мухтарӗҫ. Унта тара панӑ пурлӑхшӑн парӑма 8 миллион ҫурӑран миллион та 200 пин тенкӗ таран чакарма пултарнӑ.